Moilan te an mei, Happy Independence Day. Üne pa jam wangpeng 2026, tenyih 15 August tiapu ngaolan üwangpa me, Assam me ngohpu professor, tüo geology professor, Doctor Abhijit Bordoloi iye ipu a, teman North East te minwe 8.5 magnitude sha tüo i minwe leipu, yonge leipu hei shuiye leipu, tüote üte shempu, tüote leppu ja me, ütpu te ipu ngohnang. Tüome 8.5 magnitude te yonge, shikha-e yonge leipu te ipu ngohnang minwe a, tüo leilak yang she iye hüke ipu ngenang. Tüo media lan phei iye tüo jeng me ngaowante yonge tüopa video viral ne mengpu ngenang. Tüo jingne she, teman lili, yoppu me wongnanglak yang, North ao shingpu Assam te leilak yang shepa teman-o Assam o ham ngohnang. Tüo jingne she, aoshinne, yoppu khong ngohnang, üne pa jam aoshinne church lan pumeinok lan ngohnang, teman üsheiye, hatüopa minwe leilak yang she warning phapu a, August le, hei üne-o September le pangpa me, hüke a minwe leilak yang shepu ngenang. Hüyangpoi minwe pei sheyongpu teman Kahwang ngohnang. Tüo jingne she teman Kahwang te yop kema, tüo kah oklak she, tüo hüke a mongham me tainang. Nyi shepupa me jam üne-o Indonesia she minpu country to hüke a minwe tenyih 7.7 magnitude, tüo ki peiyang minwe leiyangki sheyangki. Tüome kahta nyi te ngoi she sha mong tepu report me kahta nyi te ngoi she lipu yang shepu ngenang. Sheyange meiya phao japu ngang ngaipu yang shepu ngenang. Sheyange jam üne-o tsunami shepu tüo yepne wangyang tüo pei kepa nangki she, üne pa jam tüo minwe leipu kaiye, Indonesia me yonge lam khao-e taipu üne-o wak lempu yonge ngaiyangki shepu shingne tamnang. Lüm shepupa me, tenyih Independence Day celebrate ne mengwante teman Nagaland President ne Article number 161 me ngohpu ke a, i jing power use ne mengyange, küpnok me ngohpu kahta taphei me tu te ngai imante totally hüke a, map ne meng hüyangpoi, nyih tapen ja ju üwei te nyih tapen, üwei te nyih ta, üwei te nyih pen hüke a, map ne mengyangki sheyangki, means hüke a iman leppu ja me, lekeng mok mong ngai hawa, lekeng nga mong ngailak, lekeng ja, hüke a map ne meng kema, hüke a map ne mengyangki sheyangki. Hüke map ne mengpu me, tüo leppu ja me, kange phunge ngampu toilingpu kahtalan tepa hükepu map ne meng shenang, sheyange jam no kahta toilangpu criminal shenang, tüopa criminal case me ongpulan, tüolan tepa hüke map yetüo she hüyangpoi meiyange, küpnok me ngoiyapoi meiyange mengpu toilingpu yejepulan tepa hüke a map ne mengnang shenang, tüoke a i jing power use ne mengyange kahta taphei me tu te tenyih hüke a, iye yoi yaphan te leiyange, hüke a map ne mengyangki sheyangki. Sheyange jam no teman Nagaland Police nyi hüke a President mepu hüke a medal tüoyangki sheyangki, tüo iman toi mei lingpu jingne she, kahta nyi, police kahta nyi te hüke a tüoyangki shepu shingne tamnang. Sheja te Vititale she minpu kahta, iya Inspector General of Police me ngohpu tüopa post me, üne pa jam i te hüke tüoyangki sheyangki, i toi mei lingpu jingne she. Ünyo sheja tüopu a, Snap Jamir she minpu kahta hüke tüoyangki sheyangki, tüo jingne she, aoshinne, iman toi mei lingpu jingne she, hüke President ne, yilo a, hüke a, phapu shingne tamnang. Peli shepupa me Dimapur Commissioner of Police iye ipu a, tüo Dimapur jail me hüke a mapu gari phoyang ngohnang shenang, tüo 57 gari te ngoi she phoyang ngohnang shenang, tüowa nyih tapen mong me ngaiye yahlak jingne she iyangki, hüke a yengai kema police lan-e tüowa hüke a paiye khoyange hüke a dispose ne menglak shepu ngenang. Tüoyang phei me, tüo nyih tapan lenyang phei me, gari malik lan-o, tüo te hango ipu yoklak she ipu, tüo shingne tamnang. Nga shepupa me Arunachal Changlang District me hüke a, NSCN KYA lan-e hüke Assam Rifle lan te attack ne mengyangki sheyangki, welikyangki sheyangki. Hüme kahta yelipu lipu pongpa yetüo shinang, sheyange jam no tüoyang phei me, hüke search operation tüolan te yame yonge tight ne menge hüke shangnyak-e Assam Rifle lan-e phuha ne yamyangki sheyangki. Hüme jam NSCN KYA lan-e ipu-a Naga jing right, tüo Naga koishi te yoi kahtok me ngohne yetampa iman wanglam khakshu-e ngaokeng hisap te yengohpe, makshe nyaiye public lan te meiyange naopu kih-e ngohpu jingne she iman-e tüo hüke-e tenyih hüke welik pei shipu ngenang, shao yelakpe hüke-e public ngohlakpa ke yejepe Naga right shinang, tüo Nagalan-e khakshu ngohlak tüote pokkeno kema shao hüke-e weliklak-e she NSCN KYA lan-e ipu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me tenyih Haryana me kilometer 5 phei jinyei jinya laopu flag ünepa jam khaopu me feet 10 nan jang hüke-e laopu kahta mapu jonyange kahtoknyu world record break ne mengyangki sheyangki. Flag she laopupa sheyange jam no tüo flag te noyange kahta kempu tüo ünyei hüke-e world record kahta ünyei tüo flag te jonyang kempu sheyange tam, sheyange jam no tüo flag laopu hüke-e ülam nyi me world record break ne mengyangki shepu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me tenyih Prime Minister Modi-e tüo Independence Day me ngaowante, i ma ngaoyangki hüyangpoi men ngaopu-a free coaching online me hüke-e phalak sheyangki, tüo India me ngohpu hüke-e shingemanpu metolan kaiye hüke-e sokali-e namno tamyange free online coaching phalak sheyangki, sheyange jam nyu kahta crore 1 te AI nyüo tamlak jingne she hüke-e tao free me phalak she tenyih Modi ülam nyi hüke-e public jingne hüke-e toilinglak she janpu shingne tamnang. Me AI she ma artificial intelligence ngohnang, tüo jingne she tao shinglak jingne inang. Tat shepupa me Noida she minpu country me kahta ja Samsung company jing phone hüke yonge sempu jingne she i jing pocket sha me ngohpu tüo ngaine shiwante tüo phüppu kaiye yonge meng maiyangki sheyangki. Tüo jingne she sem kema phone yonge sem kema yejonpe ütan ja hüke anglak jingne she inang, sheyange jam no original charger kihpu charger üpang üpa phei khai yejepe meijangpu phei-o wanjange phapu charger phei charge lak jingne she tao shingemanpalan-e ipu tao shingne tamnang. Tu shepupa me Israel jing Prime Minister Netanyahu ipu-a tüo UK, United Kingdom ma Islamic Republic of British she iyangki, imante yejampu jingne she iman shinne country lili phei country nyi lüm phei hüke hokwante yejampu jingne she British, UK, United Kingdom country-a hüke-a Muslim lante jampu country yang ünu iman Christian te yekenpe hüke-a Muslim ne mengpu country jayang she hüke yaole-e ngaowante UK me ngohpu woipalan-e taowa hüke tao issue ja nang iwa she iman yonge mongmenge janyangki shepu hüke shingne tamnang. Ünepa jam Turkey me hüke NATO country lan jemwante tüo America President Donald Trump hüke i jing linpu me tai kema ülao country lan-e la keppe phümnok she lo taipu-a tüo Israel jing tüo hüke ümong me hüke Mossad shepu agent tüolan kaiye nang jing linpu ta hüke Muslim lan-e keppe hangne ma Turkey-o Muslim country ja ngohnang, hüyangpoi NATO country lan me iman-o omnang, tüolan-e Israel jing tüo secret agent lan-e hüke nang jing linpu te hüke pom me phüplak yang she iwante tüo te nyam me taipu jingne she America President-a hüke sipai pulakpa linpu me pu taiyangki shepu tao hüke shingne tamnang. Tiapu ngao halan.